Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp, hrơi anai, hrơi rơma, tŏ tui hrơi Khua tal 25 amăng thun đăo C. Hiăp Adai mă mơ̆ng hră Tơlơi Mơak Klă pơhmư̆ brơi tui ơi Luka pô mơyang. Črăn 9 mơ̆ng glông 18 truh pơ 22. Jing lơ̆m Yêsu Khua iâu laĭ sa čô jăn Ñu, hmâo ƀing juăt tui dŏ tŏm, Ñu tơña kơ gơñu, laĭ: Khul ană plơi pla laĭ Kâo hlơi? Gơñu laĭ glaĭ: Yôhan Pô Pơñŭ, đa laĭ Êlia, ƀing pô pơkŏn laĭ sa čô amăng ƀing pô ba hiăp Adai đưm tơgŭ hơdip. Yêsu Khua laĭ kơ gơñu: Samơ̆ gih, gih laĭ Kâo hlơi? Pêtrô laĭ glaĭ: Pô Kristô Khua Yang Adai. Samơ̆ Yêsu Khua pơtă khĭp kơ gơñu, anăm ruai kơ hlơi ôh tơlơi anŭn, laĭ rah Ană Mơnuih amra añ lu kơ tơnap, ƀing tha, ƀing khua hơduah hăng ƀing nai tlŏm lui, pơdjai hăng hrơi tal klâo Ñu amra tơgŭ hơdip. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Tui anŭn mơ̆n ƀing ta thâo hmư̆ laih hră hiăp anai, kâo tui mơ̆n glông 20 anai, Yêsu Khua Ñu laĭ kơ gơñu: Samơ̆ gih amra laĭ Kâo hlơi? Pêtrô laĭ glaĭ: Pô Kristô Khua Yang Adai. Anŭn yua kơ kơdrưh Khua Yang Adai yơh pơrơđah kơ Pêtrô tơlơi hling hlang ñu dưi pơrơđah dŭm bruă Khua Yang Adai kiăng. Mơyun mơak kơ ih, ơ Pêtrô, ƀu djơ̆ mơ̆ng sa đeh asar hăng drah kơtăk ană mơnuih ôh, samơ̆ mơ̆ng kơdrưh Khua Yang Adai. Kâo amra pơdŏ brơi kơ ih. Ñu laĭ kơ Pêtrô, jing hĭ ñu jao kơ Pêtrô, jing hĭ pô djă pô khua kơ Khua Yang Adai. Samơ̆ ƀu djơ̆ mơ̆ng sa đeh asar ană mơnuih ta ôh, samơ̆ mơ̆ng Jua Adai ñu dŏ tŏm Pêtrô, ñu laĭ kơ Pêtrô, brơi kơ Pêtrô tơlơi hling hlang ană mơnuih ta. Tơdah Pêtrô ñu laĭ: Kâo amra jao brơi kơ ih dŭm tơlơi ih ƀơi lŏn tơnah. Hrup tơlơi Pêtrô ñu phat brơi kơ ană mơnuih ta. Ñu laĭ jao dŭm tơlơi soh sat ană mơnuih ta ƀơi lŏn tơnah. Tơdah Pêtrô ñu phat, ñu pơkom kơ ta, ta kom yơh. Tui anŭn mơ̆n ană mơnuih ta rơnŭk anai. Kiăng kơ ta thâo krăn kơ tơlơi soh sat ƀing ta, thâo nao pơhaih, pơkra tơlơi soh sat ta. Tui anŭn mơ̆n, Ama Adai ƀơi kơdlông adih, ñu či pap brơi mơ̆n tơlơi soh sat ană mơnuih ta ƀơi lŏn tơnah anai. Plă lĕ ta ƀu pơhaih pơkra ôh tơlơi soh sat ta, jing ta dŏ kom yơh, ta đŏm yơh amăng tơlơi hơdip ta hăng Ama Khua Yang Adai. Anŭn yơh, rơkâo Mẹ Maria, Ama Yôsep Yang, rơkâo gum djru brơi mơ̆n kơ ană mơnuih ta. Rĭm čô kơ ƀing ta hmâo pran jua đaŏ gưt, kiăng kơ ta pơhaih pơkra dŭm tơlơi soh sat ta, đah mơ̆ ta tlaih, ta ƀu đŏm ôh amăng lŏn tơnah, Ama Adai ñu pap brơi dŭm tơlơi soh sat ta ƀơi adai. Tui anŭn mơ̆n ană mơnuih ta kiăng kơ tañ đuaĭ glaĭ hăng hmâo pran jua đaŏ gưt, gưt kơjăp kơ Khua Yang Adai. Bơni kơ Ama Adai, dŭm anŭn mơ̆n kâo čih tơlơi rơwĕ.